بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахкам чохь закат дуьйцуш дара. Тахана 169-й хьадис хьаоьцур ду вай, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: العجماء جبار والبئر جبار والمعدن جبار وفي الركاز الخمس аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла. ТӀаккха кху юкъахь Делан Элчано хьахдина цхьацца хьукманаш ду, и яра хьукма, масала, хьан акхаро العجماء جبار бохург ду. Хьан долахь йолуш йолу акхароно цхьанне зулам дахь, я цхьанне кертегӀан цхьаъ йохаяхь, я цо цхьаьнгге цхьаъ мӀаьрг тоьхна цхьаъ воьхь, цӀингаш тоьхна цхьаъ воьхь, цунах хӀун хуьлуш ду аьлла, Делан Элчано джубар ду боху цо иза. Джубар бохург цунах жоп дала дезаш дац бохург ду иза. ТӀаккха хьан долахь йолуш йолу, масалан, бежана делахь, говр елахь, цунна бахьана а хилла саг веллехь, я, масалан, лазвинехь, я цо цхьанне зе динехь, цунах хьо жоп дала дезаш вац бохург ду иза. Единственное, цхьа хӀума ду, ахь Ӏайха иза цунна тӀе а хецна, иза вейтина вацахь, масалан, цо иза вуьйр вуй хууш. Я, масалан, ахь Ӏайха, масалан, буьйсанна акхарой чохь хила езаш ю, масалан. Ахь буьйсанна чу а ца юьгуш, дӀахецна хьайн акхаро, масалан, и буьйсанна нехан керта яхана, церан, масалан, ялта деана цо. Иштта меттехь жоп дала деза, хьан бехк болуш иза хиллехь. Амма хьан бехк боцуш иза хиллехь, жоп дала дезаш вац бусулба сага шен акхароно дина долу зенах. Цул тӀаьхьа Делан Элчано шолгӀа долу хьукма хьахдина, والبئر جبار аьлла цо. Биъра гӀу ю, колодец ю иза, хьан долахь йолуш йолу колодец ю иза, и я хьан кертахь хуьлийла иза, хьан латтана тӀехь хуьлийла иза, башхалла яц иза. Оцу гӀуна тӀе ло цхьанне цхьа зе хиллехь, масалан, цу чу акхаро южу, я саг чу ваьлча, я хьала ца валлаш вуьсу, я, масалан, цхьаъ лазво цунна тӀе ло, я цу чохь долуш долу хинах цхьанне зе хуьлу, башхалла яц иза, оцу хьан гӀуна тӀе ло цхьанне хилла долу зе, цунах жоп дала дезаш вац хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Единственное, тоже цу хьокъехь, масалан, ахь хьайна хаа хууш, масалан, цхьа чу теттий-кх ахь цу чу, масалан. Иштта меттехь жоп дала деза, или, масалан, цу чохь цхьа текхарг юй хууш, саг чу валийти-кх ахь цӀанъе аьлла. И тӀаккха цуьнга дӀа а ца олуш. Иштта меттехь ахь цунах жоп дала деза. Амма хьан карахь доцуш цу чу цхьаъ хилахь, цунах бусулба саг жоп дала дезаш вац. Цул тӀаьхьа والمعدن جبار аьлла Делан Элчано, кхоалгӀа долу хьукм ду кхузахь хьахдина долу иза, масалан, и деши доккхуш йолу меттиг ю иза. ТӀугаш, полезный ископаемый йоккхуш йолу меттиг ю иза. Хуьлийла иза, масалан, цхьа лаьмнаш юкъахь, хуьлийла иза там цхьана лаьтта бухахь. И оцу деши доккхуш йолу меттехь, я и, масалан, и материал, полезный ископаемый йоккхуш йолу меттехь, хьан долахь иза елехь, и цунна тӀе ло цхьанне цхьаъ хуьлу-кх, масалан, саг чу воьду цу чу, я, масалан, цхьа тӀе тӀугаш дежа дӀакъайлаволу иза, масалан. И оцу, масалан, хьан долахь иза елехь, природный ресурс ю иза, иза хьан долахь елехь, цунна тӀе ло цхьанне цхьаъ хилехь, цунах хьо жоп дала дезаш вац боху иза. Цул тӀаьхьа, масалан, وفي الركاز الخمس аьлла, яр вайн кхузахь дезаш долу яр ду, وفي الركاز الخمس, иза клад ю, хьуна карийна йолу кладах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пхиалгӀа долу дакъа дӀадала деза аьлла. ПхиалгӀа долу дакъа дӀалуш ду шена карийна йолу кладах. Сокровищница хуьлийла иза, башхалла яц иза, деши, дети, или цхьа дӀо, цхьа ун хенара, цхьаьна, цхьа паччахьашна хилла цхьа деши хуьлийла иза, башхалла яц. Я деши доцург кхин хӀума хуьлийла иза, иза клад лору цунах. И клад цунах 20% дӀаяла езаш ю бусулба сага. То есть пхиалгӀа долу дакъа цунах дӀадала дезаш ю иза. Иза цо дина къахьегна хӀума а доцуш, цунна кара деана деза ахча ду иза. То есть дуккха ахча ду иза, цунна кара деана долу хьегна цхьа а къа а доцуш. ТӀаккха цунах бусулба сага яра закат, бабул закат чохь, цундела хьахдина яра кху юкъахь ахча дӀадала дезаш хӀума йолу дела. Иза клад ю. И клад хила Ӏеламчу наха олу, иза хьуна карийна йолу клад дӀо керстанехан даьхни хила дезаш ду иза. То есть дӀо цхьа ун заманехь хилла болу керстанехан даьхни хила дезаш ду иза. И хьуна довза, масалан, я цу тӀехь цхьа хан хила еза язйина, масалан, цхьа соьмаш, масалан, цхьа деши соьмаш карадо хьуна, масалан, дӀо цхьа керстанехан хилла. Иза бусулбачу нехан и ахча делахь хьуна карийна дерг, иза уже клад ца лору цунах. Бусулбачу нехан ахча делахь хьуна карийнарг, иза уже обычный тайник санна хӀума хуьлу иза, иза уже нехан ахча долуш санна дӀакхайкхо деза. То хьуна арахь новкъахь карийна долу ахча санна дӀакхайкхо дезаш ду и шарахь, иза бусулбачу нехан ахча делахь хьуна карадеанарг. ТӀаккха, амма иза керстанехан ахча делахь, иза уже хьан дола долуш ду, и цу тӀера АллахӀан хьакъ дӀаделлачхьана, ткъа и пхиъ долу дакъа дӀаделлачхьана ваьлла хьо цунах. ТӀаккха юха, тӀаккха Ӏеламчу наха кхин а хӀун аьлла, иза, масалан, и хьуна карийна йолу хӀума аренахь хила деза боху. Цхьаьний долахь доцучу меттехь хила йиш ю иза, хьуна карийна йолу хӀума. Амма цхьаьний долахь йолуш йолу меттигехь хьуна иза карийнехь, иза уже цунна кхин хьукам хуьлу. Иза, масалан, я хьуна хаьа, масалан, яра керта, хьайнехке керт ю, и цу кертахь хьуна карийна-кх иза, масалан, оккхуш хенахь карийнийла хьуна иза, муха хилийла иза. Иза уже оцу кертахь волуш волу хозяинига дӀайоьрзуш ю, и цо уже, я цунна хир ю иза, цунна дайшах йисина цунна хир ю иза, я, масалан, клад юкъе гӀур ю иза, амма иза цунна долахь хир ю. Иза цхьа нехан долахь долуш долу кертахь хьуна иза карехь. ТӀаккха яра и цхьа къахьегга а доцуш, Ӏеламчу наха башхало ю олу муха дийча кладаний, закатаний юкъахь. Закатаний, кладаний юкъахь мелла башхалонаш ю, хӀунда аьлча заката, масалан, шен цхьа барам хьалакхаьчча бен, и ахча дӀадала дезаш дац. А окхунна кладана иза и барам хьалакхаччахь, ца кхаччахь, кӀезиг делахь, дукха делахь дӀадала дезаш ву цу тӀера, пхиъ долу дакъа. Цул тӀаьхьа закат, масалан, закатта ахча дала йиш йолуш ву хьо, масалан. Амма яра окхунна тӀера цхьа дакъа дӀадала дезаш ву хьо. То есть клад хьуна карийнехь, цунна тӀера, оцу тӀера хьа а оьций дакъа дӀало ахь, пхиъ долу дакъа. Цунна меттана ахча дӀадала йиш йолуш вац. ТӀаккха, амма и вайн ма-хаъара закатта шо даллалц собар дан деза, амма кладана шо даккха а ца деза, я цхьа а де даккха а ца деза, хьайн кара ма йиннехь цу дийнахьа, цунна пхиъ долу дакъа дӀало ахь. ТӀаккха заката вайн ма-хаъара, заката определённый бархӀ категорина, Дала Къуръан чу хьахийна болу и бархӀ категорина бен догӀуш дац, амма я кладда, иза бусулбачу нахана муьлххачу пайдехь долуш долу хӀуманна тӀе дӀахьажадо йиш йолуш ду иза. Масалан, керстанахьа хьаеккхина гӀанимат санна хьукам ду лаьтта бухахь карийна долу ахчана. ТӀаккха и вайн ма-хаъара закат тӀехь уггар доккха барам, иза 10% ю, вайн ма-хаъара вай хьалха ма-дийццара. То есть от 2,5 до 10%. Максимальный закат 10% бен хуьлуш дац. Амма кху хьокъехь вайн ма-гарри, яра 20% ю. Цунах закатана, кладана юкъахь йолуш йолу башхалонаш Ӏеламчу наха хьахийна шерш ю. И иза цундела цхьаболу Ӏеламчу наха закат юкъе ца яхийтина иза. Ӏеламчу наха иза керстанахьигара хьадаьккхина долу ахчанна юкъе яхийтина иза, и кладда, и цундела цигахь долуш долу хьукам ду вайн ма-хаъара керстанахьигара хьадаьккхина долу ахча а, иза цунах пхиъ долу дакъа дӀадала дезаш ву хьо. 20% дӀало ахьа, кхидӀа дерг хьуна дуьсу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.